tongthokjakya. Omono twi tamo kok sa? Puila ang hambai yapharnai chini Goiring TV, chini Haping TV, chini Srang Jati, chini Dongor TV, chini Kok Tripura channel, teibo channel baki Hapung, Haping, joto saka. Tai joto Tiprasa chini media tongnai channel. Chini oro phaijak bo wngwi tongmano news coverage khainai. Borokno ang jotono belai khe hambai yapharo. Jotono nongno khulumkha. Ani loge chini borom gwnang former MLA Raima Bili bobo tongo. Jeta tabok koyek din chwng YouTube o naikha, baksa baksa tobo torokno aswk patarya, care khaiya, kuno reaction riya. Thik tongo, chwngbo reaction riya, borokno chwngbo aswk bisi naijakya, care khaijakya. Hai phano je khwnamani ba buini khuktwi khuktwi, aborok to khub kaisa uansukna thangkhe chini dophao to serious bahai ni hinmani kaisa chini bubagra. Bubagra mane to tamo ba malik, malik no se bubagra hinble. Bagra malik, bubagra malik, Maharaja malik. Bo malik ya khe sao malik ba? Maharaja rokno malik ble. Bubagra bono malik ble. Hingke tabok je Jiten Chaudhary bo kaisa chini dophao okra. Chwng bono jotono okra hai se buino sinio. Bo jesa party pho tini khai tongra thung. Chwng puila to bono Tiprasa hinwi. Puila Jiten Chaudhary ma wansuknai bo pokai wngya. Bubagra tongmani bai se bo tini LOP. Bini bwskang bai uklok bai convoy bini security VIP gari. Bubagra tongwi se bo tini MLA. Otherwise Jiten Chaudhary sabo kwmai se paijak. Wngwi mano age bo minister, wngwi mano bo MP, MP to bono minister ni soklai se MP rokhlai rohorjak kanam ble, bini je khachuk sarok bai, bini party ni, bo tini kha sinani dorkar. Do Jiten Chaudhary kuno challenge rwi sabono bubagra kwrwi hinkhe bo tini MLA wngmani hinwi taklai. Joto saimano Tripura hasteo Tiprasa rok simi thangya, non Tiprasa rok tongnai 10 bo joto saimano. Ar bini a 10 bono MLA banaya. Bubagrani hoite, bubagrani wansukmani tamo ba. CPM hisabe bono tini bo MLA banaya. CPM nojor naiya bono tini bo. Bubagra bono Tiprasani nojor se naio. Aboni bai tini bono support khai, khoroksa okra borok khub experience borok. CPM bo chini borok Tiprasa rok dophani bai thai kok satong, chwng mothani hoite bo kok sanai. O line se boto nai ble, bubagra to. Aboni bai no bo tini chubai rohoi MLA wngkha, bini ulo hwnkhe tabok bubagrani ukulok se je borokno tisai rohorkha, a borok se ukulok tongwi se warwi tongkha. Ukulok tongwi se bo se attack khai tongkha. Je borokno tini tisai rohorkha. Obo kaisa mane tamo sanai bo hai borokni oro swrwngthai mungsa bo kwrwi. Aswk mane beimani, aswk tamo sanai gaddar de hinai Hindi bai, bono bisas khaijaknai moto kuno ongo kwrwi, omo hai borok rokni oro. Hingke jeta bo saka suitcase bai bo thangwi Delhi o rang twi phaikhe bini suitcase tangwi check khainaiya. Bubagra rokni raja ni rang kwrwi khe saboni rang tongnai ba, Jiten Chaudhary ni rang tongnai ba. Bubagra ni se rang kwrwi khe bini oro suitcase o bahai khe wngnai ba. Jiten Chaudhary ni se rang tongkhe bubagra ni tangwi rang kwrwi wngnai. Bubagra bai Jiten Chaudhary khe chwng compare khai mano. Bo wngkha bubagra. Bini mane jug jug bwswk bosorni jora Maharaja boni family Tripura hao je ekta boni bok naikolo twi family. Raja hwnkhe se paikha. Rajbari thangwi naidi. Bo bosoro bo jug rogo. Agi to chini para bisingni borok to oro thangwi kasukha hwnkhe birat ekta mane tak bo se chini para bisingni bahai nok oro thangwi kasukhai mwtai bai baksa hai ma tongo. Bwswk jugni. Obo chini ekta laibuma. Chini bagwi belai chwng mane pride ni matter. Hwnkhe tini o borok se naina bai kwbangma borok phaio wngkukgo. Kwbangma borok sa tini democracy borok agio chini borokno mane monarchy raja ni time o thokai wngkukgoi, collect khai tax khai. Tamo sorkar khe bahai khe chalok ba hinkhe? Sorkar saboni rang bai biyang ni bai? Sorkar bo revenue twlang na ble, tax lana ble, abo se chalok na ble, governance abo to system tong ble ekta. Hingke bo jeta saka suitcase o bini tangwi check khai naiya ba, aswk insult. Hingke aborok bo jeta nini Agartala malik ke, Teliamura malik ke, Ambassa malik ke, Udaipur malik ke, Gonda Twisa malik ke, Sabrum malik ke, puila je amoro Bangali hinwi kaisa team oro thangwi Agartala o dress kanwi latha tilwi, ophule bo kuno kok sarikya bwle hinkhe tangwi bo reaction rwliya aphuru, bo aphuru biyang kwmakha bo. Je borok bono swlamwi rohornai, bo tini bono guru hinwi se mani thai. Ha? Je borok tini bono swlamai rohornai, Jiten Chaudhary bo bubagra malik. Sana thaka, ha bubagra, bubagra bwlwi. Bahai bo malik wngya wngnai ba, bo se tini swlamai roho hai se bono. Chwng tabuk president jora MDC rok, MLA rok, EM rok, CM rok wnglai tongnai. Chini bo malik kho bo tabuk. Jiten Chaudhary bo malik, bini karon bo tini paithang. Bo bono attack khaikha jebabe. Nini o somoi to bo saliliya ble. Hingke Amar Bangla khe bo kiriyo. Bubagra khe bo kiriya. Bono khe bo mane saknaya khai bo kok sanai rwngkha. A time khe bo ki bono khe saknani nangya khai mane kok sanai rwngliya. Jebabe bubagra ki lasa twiwi dress kanwi tupi hungwi de oro sai tongkha ba. Agartala malik, oroni malik, ukhane malik kya hinai. Jiten Chaudhary ni bukhugo chwng to expect khaimani je bobo bachai khoroksa Tiprasani wngwi sakamung je chwng Tiprasa se oroni malik, amro Bangaliya, dol Agartala je haikhe sir lemni borok malik ya hinwi aphuru to bo sariya ble. Bubagra saka to chwng joto ma bachalainai ble bono support khai kebo sanai kwrwi bo saka. Bono chwng phan marlainai ble Jiten Chaudhary CPM tongwi bo support marnai ble bubagra thik saka hinwi. Ukuluk tongwi pho bo support marnai ble bo bwskang to sarikliya. Bono se ulta bo khe attack khai tongkha. Boni age to bo attack khaimaya kono samaya borokno. Bubagra jokhon saka bini ukuluk khe tangwi borok mane ukuluk khe borok nanglai thangkha aswk khe ruphrelai mane swnglai thangkha aswk khe. Tai aswk borok bar khai thangkha. Oh, Bubagra Agartala ama, Agartala malik ke tani abo Songbidan kwrwi hinwi Bubagra no kaisa kok se saka borok. Obo Songbidan ni agi raj amaro raja chai thangphano tabuk ni hwnkhe Songbidan ni o rule kwrwi hinwi Bubagra no kaisa kok se saka borok. Hingke bini Songbidan o je amro bagle Agartala malik amra samne oke Songbidan tongo. Songbidan kwrwi na ble obo, abo sari ta hingke borok no bo eta Songbidan nai. Amro Bangli je amra Agartala malik amra hini borok samani. Abo Songbidan kwrwi ble aphuru tai se bo Bubagra je simi kok saka bo aphuru sanani muitu makha. Age khe muitu maya. Muitu mano kirijago bo. Wansa no khe kirijago, Bubagra no khe kirijakya. Bubagra no bo tini yathi bo ekdom bolok kolok khe lomba bokti, buno bo se Bubagra no khulumani dorkar. Bini karon bo tini oro MLA wngwi, LOP wngwi thangwi oro bachai kok sai, mostan wng tongble osu boyoso bura o khasiya, akol kwrwi. Bubagra khe bo sara makha, bini sakhe bo samaya bo. Abo khe ki Songbidan tongo, amro Bangla khe Songbidan tongo, Bubagra khe Songbidan kwrwi. Ari, Bubagra ni Songbidan se chwng ma cholinai. Nwng je saka nwng je Chaudhary ba chwng jar kotor bini bupha Chaudhary bini saboni karoni Chaudhary ba saboni amalo Chaudhary ba Maharaja rokni amalo no boni Songbidan bai no a Chaudhary ble Raja wngmani a bai no ble tini Rai wngmani Koloi rok bo a bai no ble Bubagra sini Songbidan bai no ble bo tini je Jiten Chaudhary simini saboni Songbidan bai Bharat Songbidan bai de Bubagrani Songbidan bai bo tini Chaudhary. Bahai khe kok saya bo to mane mwchang janai to kono jaga nukya. Bini obo belai chaya kaisa dopha o bo khoroksa okra wngwi bo se phwrwngthai chwng jotono je bahai khe chwng oro chini odhikar ni bai kok sanai bahai khe chwng. Naithangnai salo chwng nukha Rajakhor Agulio kaisa protest khaimani, o dress kanwi, Amra Bangali hinwi. Phiya ba o bisingo Tiprasa khoroksa neta eba jekono political party phano khai tongthok, bo saka omo je NCC ni kaisa uniform hinwi, omo basuk jora tei omo tei tamo sana muchungo. NCC hingke to college ro khai rwgo. Hai diba? Khe boni to ekta uniform tongo. Abo bo college ni uniform abo. Bo college abo mane provide khaimani boni a je uniform abo to Bangladesh ni flag color si ble. Ha, amra Bangla hini bono je kwkhrang dress, eke tubi hunglaijak bura bura. A boyoso de NCC khainai abo. NCC a boyoso cholio. College student no se NCC kharap le. Hai? Bono so secretary. Bono sobo recognize khaimani abo no. Bono NCC a bura boyos ro. Nai nai khable 70 rok. Kare bole motamuti mane bura bata rok manai tongna asa khaio. A boyos a lathate he omo omo bekreng jora lanai deba borni abo. Na thangwi aro kalai khangkhe toklai khangkhe. Agartala malik ke, omuk malik ke, omuk malik ke. Abo kono din NCC no wngmaya. A je borok chini khoroksa Tiprasa neta hinkhe ang to bo saboni bumung to sabono saka abo ang buji maliya. Jai hok a je sanai bo mane kaham khe kisa study khaina nango NCC no. Bo college ni kaham khe saimani pore sana nango bo. NCC bo tangwi backing khai tongkha bono. Bo amar Bangali team ni nichoi borok bo, ai mane, Tiprasa wng thung bo, Tiprasa ni birud, Bubagra ni birud mane, bo amar Bangali chini borom gwnang Robindra to sable, chini EM, honorable EM, tara Bangali re, bo a group ni bo khoroksa bo. Je borok no backing khainai a group ni. A je amar Bangali samani pore, kono saya, Bubagra samani pore je sanai Bubagra ni birud, bo joto a dol ni bo Tiprasa ya bo. Pure Tiprasa rok khe tini CPM khainai wng thung, BJP khainai wng thung, Congress khainai wng thung, jesa khainai wng thung, Bubagra no bwkha joto hamjago. Saya ble, je ai reaction rwnai Bubagra ni birudi sanai bo, a dol ni borok. Bo Tiprasa ni dolo tongwi Tiprasarokni facilities odhikar mannani bo, bono kuno odhikar kwrwi. Ani mote ta, borok sai mano, nwng bahai khe sai makha ba, abo, mane odhikar kwrwi, nwng sabo odhikar hinwi mano, ani mote. Na, abo to kaisa songbidhano kwrwi omo khe dress chumui aphunan bo. Tini soboni dai no baddo yapharnai nwng nini thani. Abo soboni twi dului tongmani kala. Government ni na? Twi dului tongmani to, ang to nubo to nukya ba, sabo twi dului tongkha. Chwng je botomano nuk tongmani to, Amra Bangali hinwi no kaisa dol le nugo. Tarpore bo chwng oro nukha, bo kuno party to support khai to bo samari to nukya. Haiphano tabuk to botomane je sorkar cholai tongmani bo to action naharnani kok. Kintu action to borok nahaliya. Hwnkhe tamoni bai action nahaliya borokno. Eba chwng Tiprasa rok joto thumlai, thumlai khna Agartala thangwi chwng rally khaio. Thanaio chini borom gwnang minister Takhuk Shukla ekta IPFT ni program kaham kok onani dorkar chwng ma khainai. Ancholik dol chwngbo chini odhikar bai kok sao. Chwng jodi IPFT khai aphang, ancholik dol ancholik chwng kha ma nalainai ble. Tiprasani bai kok sao hinkhai, jeswk manthok maya thung, thani chini borom gwnang takhuk David, jeswk bo movement khaikha, bwswk kosto khe jatha khorang tisakha, belai kaham chwng bono hambai maya pharnai. Jeswk chuba mansuk, chuba mansuk Tiprasa rok bo jotono yak bai chuba maya pho bwkha bai to chwng obo hai chini dopha o leader rok kaham kok sakai chini bai chwng abo ongkor rwnani kok. Chwng Tipra Motha rok age bahut protest khaikha ba chini oro ekta birat movement, bwsao kichu me khorang to tisakha bwlwi. Are chini borok to phanma kha bwlwi bwkhao age to Agartala rok hai. Chwng Tiprasa rok joto thumlai khna khe chwng bo dress thulai thanglai sinai khe oro. Waisa latha thumbai. To bura bura aswk 60 bosor rok khe chwng nogo rest khe rwnai. Joto joma khe thanglai aphuru hwnkhe sorkar chini upor arrest khaina rong khele aphuru. Tangwi arrest khaiya. Sorkar bai arrest khaina dorkar. Hwnkhe sorkar no to chwng dus marnai ble. Sorkar no chwng blame khe sono khaisinai ba. Je present o tongnai arrest khaidi bongno. Bo oro kaisa nini communal kok. Ekta Tiprasa, non Tiprasa, borok to violence khainani kok ble obo to bulai rwni. Jamela phanani ble chwng nugo tini Nepal o bahai wnglai thangkha, anarchy, saboni chaya, saboni kaham obo to uluni kok. Tarpore bo ekta mane chaos wng thangkha ble anarchy. Bini sakang Bangladesh, Sri Lanka, omo hai. Nwng oro hai khe kok sai tong khe chwng to kha nanglai ble. Agartala malik khe amra, Agartala malik se bono hinkhe chwng kha nang ble. Tiprasa hinkhe chini Rajbari se ta oro tongkho, chini Maharaja oro tongkho, Agartala ki borok simi tong, chini borok bo tong ble kwbangma jaga, jobin, sompoti, nok huk tong ble, nono nok oro tong ble. Tabo salai khe nono khe borok hinai nono bo tongkho na khe keren se dukho ble, tongwi to kaham ble. Je Tiprasa oro tongkhe chwng bono khusi se ma wngnai, chwng bono support se ma khainai, chini borok khoroksa oro no kaham thangkha thik tongo, jaga phaikha thik tongo, chwng bono ma se ma chubalainai, paigra thung, buini borok le naisai nungsai khe tang belai khe chini borok khe, chwng khe je para bising isolate khe khe chwng tongtholaijak chini ba, o bogiro, Dolopati, Koilaksing, tei kwrwi, he, ejang bising bising biyang chini, o Rabon para, Hanuman para, yang Sukurai, Tokthurai, Bangladesh border last khe, o khaite khaite Bangladesh, o se khe chwng tongthok sinai ba, oro khe chwng bo ready ma wnglainai, dus to chwng je power tongnai, CPM tongo hinkhe CPM action laya khe chwng CPM no dus ma rwnai, BJP power tongo BJP naya khe chwng BJP no chwng dus ma rwnai. Thik tongo chwng mane tabuk to hapango nok ta question bo khaimano je mili tongmani ba hai hai. Abo to je sorkar chaloknai bo obviously obono bo mane daityo lanani kok bokno. Omo hai ta ani sajaknai kok.